Radiomoris.com, saki bon sa. Pa kone ki pas dan mo latet, a mo al zwenn ti fam apel Odette. Li finn aranz mwa dan so fason kouma enn mama ki donn malediksion. Lasoley leve, li atrap mwa, mama, lasoley leve, li atrap mwa. Lasoley leve, li atrap mwa. Si to pou donn mwa, mwa tchombo, tchombo li la, tchombo li la. Abe tchombo li la, mama, tchombo li la. Tchombo li la, tchombo li la. Tchombo li la, mama, tchombo li la. Sa lalinn la li leve, mama, sa lalinn la li leve. Be sa lalinn la li leve, me wa pret mwa gro baton bel madam. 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 Mwa fer mo mouton sot dilo. Tchombo li la, tchombo li la. Tchombo li la, mama, tchombo li la. Tchombo li la, tchombo li la. Tchombo li la, mama, tchombo li la. 24 sur 7, dans Sa lalinn la li leve, mama, sa lalinn la li leve. Sa lalinn la li leve, wa pret mwa gro baton bel madam. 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 Mwa fer mo mouton. Yes, yes. Bonzour, bonswar, bon apremidi. Koze nou tande. Enn gran lao, Willy, a zot tou ki la. Alor, Jess Constant, Asho Asha, Thierry, Claudia, Elsa Schubinger, bien sûr, et bien sûr, Gaby Leaders Christina. Donk, zot bien, gran, gran bienvenu, gran bienvenu. Marie-Lisette Roland osi, dédicace, lezami. Jules, Lisandro, Nelson, Kellan, Angelina, Kelia, Lindsay, Samy, Jenna, Eddie, Shaden, Ariane, Manfred. Bon, zot, bienvenu, Koze nou tande. Merkredi, 6 er a Londres, 7 er Lerop, 9 er Lil Moris. Alor, yes, nou pa ti la semenn pase, alor ti problem, ti travay, me finn bloke. Me nou la zordi, sa ki inportan. Ker Kreol, gran big up, gran big up. Willy J, yes I, bienveni a zot tou. Tchombo li la, tchombo li la. Alor, nou ena enn ti topik zordi, bann dimoun ki pe fer plan pou al Moris apre lockdown. Ki preparasion pe fer, ki bann plan? Be kone, parski mo kone enn bann kamwad pe dir zot pou ale, pa kone kan zot. Yes I, gran big up Nandini Nir, bienveni sur le show. Tchombo li la, nou kontigne bred mouroum. Yes, yes. Radiomoris.com. Koze nou tande. Pou donn so fami manze. So mama kontan bouyon, so papa kontan toufe. E a tou lafami Radio Maurice, kouma nou dir, hein, depi Lil Moris e otour lemond kot zot pe ekoute, nou enn gran bienveni. Enn zoli bann ti disk pou zot se swar, pa bliye, si zot ena bann ti request, vinn zwenn nou lor le chat sur Facebook oubien YouTube. Nek rode Radio Maurice, zot vini, met enn ti dialog. E alor, bien sir, bien sir, happy birthday Mélanie Armougom. De la part de Elsa Schwibinger, li dir enn gran happy birthday so auntie from England, Mélanie Armougom. Gran, gran big up. Happy birthday, bon anniversaire. Yes I. Aurélien Germanier, ale Lafrans se swar, yes, gran big up. Hassim Prince, bienveni, kaise, ki pe dir? Hein, pe kwi bred mouroum, baton mouroum nou pe deroule. Kouma nou dir, koze nou tande. Yes I, Mélanie Armougom, kouma nou dir, happy birthday. Alor, enpe bred mouroum pou zot, check sa. Pe rod bred baton mouroum pou donn so fami manze. So mama kontan bouyon, so papa kontan toufe. Bolom la manz toufe bred, bonnfam la manz bouyon bred. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Ler lane fini pase, mo zwenn mem piti mizer. Li asize, li ape plore, mo dimann li ki li gagne. Enn siklonn. Yes I, LZ Germany tonight, gagn kouksa pou gagne, nou pa kone. Coucou à la famille Chatigan de l'île Maurice, de la part de Cœur Créole, yes I. Luzette Joseph, bienvenue, bienvenue, gran, gran, gran lao, Bilizier. Mo nou dir koze nou tande. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti, malere gagn lapeti, malere gagn lapeti, malere gagn lapeti, malere gagn lapeti. You say Radio Morris? Yes, Radio Morris? Malere gagn lapeti, bred mouroum, baton mouroum, ek so pwason sale, kouma zot kone, yes I, enn ti satini. Ah, bien roule. Be, kouma nou dir zot, hein, preparasion, ki pe fer, ki bann ki pe al Moris apre le lockdown? Mwa, mo pena jet prive, alor pa pou kapav ale, me nou gagn enn kou. Si zot pe ale, kisannla ki pe pans pou ale e ki zot plan? Fer kone. Chérie Claudia, yes I, Cœur Créole dir nou mersi, be pa enn problem sa, Cœur Créole, nou an plas, an plas. Alor, enn ti dans morisien, check sa. Ale la. Yes I. Se radiomaurice.com, pa nou dir zot, à la diaspora morisien, gran big up. Dan bann letan difisil, nou kone. Lavi dan lamizik, depi zanfan mo ti kontan lamizik. Sa mo plezir, sa mo pastan lamizik. Depi zanfan ti mo dezir lamizik. Sa mo lamour lamizik. Depi zanfan mo ti kontan sante. Depi zanfan mo ti kontan danse. Sante, danse morisien. Pa ignore sa nou kiltir. E korek sa, Elsa. Radio Maurice, an mem tan, Maurice, sak fwa nou zwe bann sega, sa la, nou konpran la. Enn vwayaz virtiel. Ler mo ti ankor piti piti, mama papa ti avoy mwa lekol pou mo gagn ledikasion pou lavenir. Pa ti le aprann, pa ti le nanye dan mo lavi. Seki mo ti le, mo lagitar dan mo lame. Yes I, bonsoir Bernard, merci Lapierre. Bonsoir, bienvenue. Gran, gran big up, comme toujours. Big up la famille Radio Maurice. Sa fer mwa enn gran sansasion antie mo lekor. Pa bliye, avoy nou bann ti mesaz sur le chat, le Facebook oubien le YouTube, kot zot pe gete, si zot pe ekoute. Zot kapav avoy ti mesaz sur WhatsApp, se +44 730 558 2736. Yes I. Et aussi, bien sûr, Suleiman Abdul, bonsoir, bonsoir, li dir bonsoir Radio Maurice, déjà bonsoir, toi aussi, grand bienvenue. Yes I. Nou fer kone kisannla ki pe al Moris apre lockdown e ki preparasion pe fer. Hein, eski bizin ale reste dan lotel, bizin peye, sa la, fer kone. Yes I, Patricia Françoise, bonsoir à toi aussi, bienvenue sur le show. Et bien sûr, Ginette Pierre-Marc Mandier, grand bienvenue. Steve Jules aussi, bonsoir, bonsoir, bienvenue sur le show. Nou pe fer enn ti dans morisien pou le moman. Sa fer mwa enn gran sansasion antie mo lekor. Ah oui. Sante, danse morisien. Pa ignore sa nou kiltir kreol. Danse morisien sa. Dan tou festin bizin ena nou sega. Yes I. Si pena sa, pena lamizman morisien. Junior, gran big up. Sante, danse, pa ignore sa nou kiltir kreol. Yes I, kiltir kreol, kiltir morisien, partou kot nou ete. Sante, danse, pa ignore. Nou amenn li avek nou kot nou ale. Gran big up, Paola Cheikh Adam. Bonsoir et bon courage. Merci, merci, merci. Yes, Bernard, mo kone ki to pe dir. Osi, nou tou nou anvi al get nou pei, hein. Osi, Morisien, nou anvi get zot pei, seki res dan lockdown, to konpran la. Hi, Hassim Dreams. Nou espere to fer bon garson. Pa merd, merd sat. Yes I, danse morisien, kouma nou pe dir, enn zoli ti sega, enn zoli ti sante. Mo espere zot amize, epi zot pe ekout sa tit la. Enn gran big up a René Douze, salam, yes I, bienveni. Mo pa kone flag la kot sorti selman. Me kanmem, gran, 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 gran big up e bienveni sur le show. Nou pe fer enn ti topik zordi, kisannla ki pe al Moris apre lockdown e ki bann preparasion ki pe fer. Anfin, ki bann plan. 5700 milion. 5000, anyway. Right, José Papillon pe dir nou nostalzi, check sa. Enpe nostalzi, fer nou rapel lepok, ou konpran la. Kan nou ti ankor zanfan, nou pa ti pe tro konpran ki ti pe arive. Aster nou vinn gran, nou konpran. Tou move problem partou, hein. Ena viris virisien, ena viris morisien, ena tou kalite. Napa kwa regle ker kontan. Mo espere zot inn lir, dan news zot inn gete. 5700 milion. Me parfwa mwa size reflesi, fasilite mo ti ena. Sirtou kan problem prezante, lam koule mo pans twa ti zil. Si mo finn kit twa mo ale, napa kwa regle ker kontan. A sak fwa mo pans twa ti zil, sa fer mwa anvi retourne. Me parfwa mwa size reflesi, fasilite mo ti ena. Tann sa la bien ti. Yes I. Lam koule mo pans twa ti zil. Tou letan mo pou res etranze. Seki pa pou mwa, li pa pou mwa. Difisil pou mwa integre isi. Seki pou mwa, mo ti zil laba. Tou letan mo pou res etranze. Seki pa pou mwa, li pa pou mwa. Difisil pou mwa integre isi. Seki pou mwa, mo ti zil laba. Bernard, to fini fer to pikir e tou. Sa vedir pe pare pou ale la, hein? Souvan mo resanti nostalzi pou mo ti zil laba. Nostalzi. Souvan mo resanti nostalzi pou mo ti zil laba. Nostalzi. Souvan mo resanti nostalzi. To konpran twa, Bernard. Sa enn ti spesial, to anvi get to ti zil, me sa ti pe vini, to konpran la. Me tou le diaspora, mo krwar nou ena boukou nostalzi nou pei, hein. Kan letan la, epi lapli, lapli pe gagn, kwa dir, bann lanvi, ben, ki ou panse? Pans sa la, Lil Moris la, hein. Ah wi, ah wi. Aurélien pe demande, se pa frontier, non. Frontier, zot inn dir pou ouver, mo krwar la, lane 2100, mo krwar, ah wi. Non, non, non. Pa ankor ouver. Ah, mo pa kone si kikenn kone, fer kone. Me napa pou sa ti zil, mo lespri pa tase ar twa. Distans pena linportans, mo lespri ar twa, mo ti zil. Sa lilo mo. Ah, e la, enn ti nouvel, se apre oktob, pou tann dir, pa pou bizin pey karantenn. Karantenn, karantenn, karantenn. Mersi, Schwibinger, mersi, mersi, mersi. E alor, fer kone kisannla ki pe ale, kisannla pe ale. Distans pena linportans. To ena rezon, Patricia, se sa. Nostalzi li bien gran pou nou, hein. Nou tou mem mo finn pran nesans. Tou letan mo pou res etranze. Seki pa pou mwa, li pa pou mwa. Difisil pou mwa integre isi. Ok, la, evidaman, frontier la pa ferme. Li ouver. Bon, sa pe gagn tou kalite soz laba. Anyway. Fer kone, apre oktob, pa pou pey karantenn. Alor, si zot pans pou ale, petet ale apre oktob. Difisil pou mwa integre isi. Seki pou mwa, mo ti zil laba. Nostalzi, souvan mo resanti nostalzi pou mo ti zil laba. Yes, Elsa. Zot pans pou ale, mo pans pou ale, me zot pe res pous pouse, pous pouse, pa kone. Alor, mwa, mo pou atann, kapav ziska lane prosenn. Lane prosenn, petet, swa lafin lane, nou Nostalzi, souvan mo resanti nostalzi pou mo ti zil laba. Nostalzi. Yes I, Aurélien. Savedir Aurélien ena anvi ale, hein. Nostalzi. Mersi vivman pou la reouvertir. Yes, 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 yes. Nostalgie, José Papillon, me sa mo dedie sa a zot tou, le diaspora. Bann seki dan Moris, zot dan Moris, to konpran la, zot pa gagn sa nostalzi la, me kan zot gagn nostalzi, zot mank nou. Anfin, mo espere. Kan zot panse, non, zot ale, be isi, me ale, pi la, inn fatig nou latet. Me kanmem, nou, nou mank zot. Nou mank nou pei, nou mank nou bann pie lafous, nou mank nou bann pie, kouma apele? Pie filao, pie koko, bibas, mang, tousala, koumans gagn labous, gagn dilo, tou la. Ale, right, nou kontigne. Be, kouma pe dir? Yes I, Willy G, Grand Lao, tou letan, Debi Dodoz Christina, lafami Radio Maurice, lafami Dodoz, e biensir Elsa Schwibinger osi, be, Nandini. Ena boukou, ena boukou. Me nou anvi grandi nou lafami, nou. To konpran la? Lafami Radio Maurice, nou fer li vinn pli gran. Lafami Dodoz. Mantalite Dodoz, se nou fer tapaz, me nou pa fer sovaz. Yes I. Sa, ou pran lespas, ou pe konpran, me zot 5700 milion. Pa kone. Seki pe kone, fer mwa kone. Seki pa kone, pa kas latet. Alor, group Latanier, ekoute. Kali donn enn ti soz ladan. Ekoute, mo bann frer, mo bann ser, parol ki zot ti pe dir. Patricia François dir so leker laba, pou mwa, pou li so leker, Pereybere, Cap Malheureux, Grand Gaube. Se dan lenor li sorti. Gran big up, hein. Mwa, mo sorti dan lesid. Ekoute mo frer, parey, Moris bien zoli. Parol ki mo pou dir, azordi dan sa pei Moris, lavi li pe vinn amer, nou malere ki pli soufer. Ekoute mo frer, ekoute mo ser, parol ki mo pou dir, azordi dan sa pei Moris, lavi li pe vinn amer, nou malere ki Yes I, coucou à toi aussi, Zia Falz, bienvenue sur le show, bienvenue, bienvenue, grand big up. Saki ena pa pe kas latet, saki ena pena gagn malad latet. Se group Latanier, ekoute. Ki fer nou per pousier latet. Saki ena pa pe kas latet, saki ena pena gagn malad latet. Fode pa ki nou bes latet, li bien fasil perdi latet. Bien fasil. Ekoute mo frer, ekoute mo ser, ekoute mo frer, ekoute mo ser. Bann parol la ki zot dir, hein? Nandini pe dir, tune, yow parol, yow top net. Vie sante sa, bien vie sante, alor. Yes I, Mohamed Riyad, bienvenue, man, bienvenue, gran big up, Grand Lao. Se nou ki pran desizion, bann atrap direksion, amenn nou ver ladivizion, pou nou sibir dominasion. Amenn nou ver ladivizion, pou nou sibir dominasion. Se nou ki pran desizion, bann atrap direksion, amenn nou ver ladivizion, pou nou sibir dominasion. Yes I, Jérémy Jean Florian, bonsoir, bonsoir à toi aussi, bienvenue sur le show. Pou nou sibir dominasion. Nou ti Moris napa touni, ena larises lor sa later. Gro malin kokin tro boukou, zot gagn tou pe dir nou pa koze. Gro malin kokin tro boukou, zot gagn tou pe dir nou pa koze. Kot nou'nn fote? Kifer to anpes nou koze, rakonte sa ki pe pase? Kifer to anpes nou koze, fer twa kone sa ki nou panse? Kifer to anpes nou koze? Se enn lavortman ki twa pe komet. Kifer to anpes nou koze? Se C'est un avortement qui doit écouper. Yes, yes, Azi, GGMU, bienvenue. Reflesi mo frer, deside mo ser, bizin trouv enn solision. Nepli letan pou ki nou divize, finn ariv ler pou deside kouma pou fer pei la roule. Ena pe fer pei la koule. Reflesi mo frer, deside mo ser, bizin trouv enn solision. Nepli letan pou ki nou divize, finn ariv ler pou deside kouma pou fer pei la roule. To ena rezon, mo, Pinokio, sa pe anpes nou koze, me nou, nou kapav koze, nou. Napa krwar pena mirak. Dan Moris, ena dimoun pe koze, ena dimoun pe koze, man. Nou bizin siport zot. Dan lorizon ena gran maler. Yes, yes, sa. Napa krwar pena mirak, sover pa pou ena, nou pe get zis dan bout nene, dan lorizon ena gran maler. Ekoute mo ser, ekoute mo frer, ekoute mo ser, ekoute mo frer, ekoute mo ser, ekoute mo frer. Yes, yes, sete group Latanier, enn disk ki apel Ekoute. Enn gran, gran bienveni a Samira Hussain Bakas. Yes, ay, se belser ki pe dir tou korek, mo espere lafami tou bien. Yes, Debbie Christina, ti enn ti disk de ki linn dimande la. Enn panse pou Lynn Authentique, bon rétablissement. Me enn ti dedikas, linn dir, atann, mo pou tir li, mo pou lir li enn ti moman la. Yes, ay, alor. Mo pe dir gran bienveni a tou seki la, seki pe ekoute. Alor, sete Ekoute, ekoute mo frer, ekoute mo ser, parol ki nou pe dir, hein. Me sete Latanier, biensir. Pe enn disk lepok 80 par la, mo krwar sete sa. Fer nou ekout sa, be depi la, nou finn ariv 2020. Personn pa pe ekoute. Roland Fatim dir nou, lamizer nwar. Pa bliye, le topik se kisannla pe al Moris apre lockdown. Mo tande, mo krwar frontier nepli pe ferme, e apre oktob, ou napa bizin pey, kouma apele la? Karantenn. Alor, si zot pe ale, panse, me petet plan pou ale apre oktob. Yes, I, Béatrice Arayo, bonsoir de Milan, li dir nou, be bonsoir de Radio Maurice e tou seki pe ekoute, gran big up à toi. Yes, I. Oubien kouma nou dir, Gran Lao, Willizier, se sa, Gran Lao, Willizier. Alor, prosin disk, se Roland Fatim, Lamizer Nwar, check sa enn kou. Mo rakont tou to mo kamwad, si mo rakont tou to mo fami, ou ava dir mwa ki ti rode. Me la sagrin dan mo leker, la sagrin dan mo leker, mwa pe rakont tou to mo kamwad. Lamizer nwar ti atrap mwa, me gard kote miray nwar mwa. Azi, to kone twa, bann tchatwa pou tchatwa mem zot. Zot kontan tchatwa, man. Pa kone ki fer. Mwa tou nanye ladan mwa, me anyway. Nou, nou pa tchatwa, nou pa pou konpran. Pa kone bann la kouma la konpran, me anyway. Yes, yes. La sagrin dan mo leker, mwa pe rakont tou to mo fami. Lamizer nwar ti atrap mwa, me kat kote miray ti bwa mwa. Mo tom asize, mo mazine, mo ekout parol mo mama. Li ti dir mwa, mo piti, yo, napa fer menaz dan zete. Mo'nn ekout parol mo mama, mo'nn amenn Flora dan lakaz. Pa ti ena nanye pou donn li, mo'nn fer lame long akoz li. La malsans dan mo kote, la sagrin dan mo leker, mwa pe rakont tou to mo fami, lamizer nwar ti atrap mwa. Flora ti vinn lor vizit, li dir mwa, papi, pran pasians. Me pran pasians mo doudou, me wi, enn zour ta sorti. Mo get Flora dan mo lizie, malad lamour atrap mwa, mo rod kas baro pou mo ale. Lapena sime dan mo kamwad, mo mazinn Flora mo le ale, mo mazinn Flora mo le ale, mo mazinn Flora mo le ale, me gard kote miray pe bwa mwa. Mo mazinn Flora mo le ale, mo mazinn Flora. Zane Jomdali, bienvenue, bonsoir à toi aussi, bienvenue sur le show Grand Lao, Willizier, kouma nou dir. Se le show Koze Nou Tande, hein. Topik se, kisannla pe al Moris apre lockdown, ki zot preparasion ki zot pe fer, ki bann plan, alor zot kapav fer nou kone, vinn lor chat sur Facebook ou le YouTube, rodradiomoris.com, biensir. Oubien zot kapav vinn ti mesaz lor WhatsApp, si zot andeor Lerop, se andeor Langleter, sorry, se +44 730 558 2736. Zot dan Langleter, biensir, zot pena pou met +44, se 0730 558 2736. Yes, yes. Roland Fatim, La Misère Noire. Pa'nn ekout parol mo mama, mo'nn amenn Lora dan lakaz. Pa ti ena nanye pou donn li. Mo pe fer lame long akoz li. Lama sant a mo kote. Yes I, Gran Lao, Gérard PK, bienveni man. Gran big up a twa. Li ti enn gran bien, li ti enn tou, enn sali a tou seki pe ekoute, sa se de lapar de Gérard PK. E gran, biensir, gran big up. E bienveni Stelio Savagnan. Yes I. Me wi, renn zour ta sorti. Mo get Lora dan mo lizie, malad lamour atrap mwa, mo rod kas baro pou nou ale. Napena sime dan mo kamwad. Mo mazinn Lora, mo le ale. Mo mazinn Lora, mo le ale. Mo mazinn Lora, mo le ale. Me kat kote miray pe bar mwa. Mo mazinn Lora, mo le ale. Mo mazinn Lora, mo le ale. Mo mazinn Lora, mo le ale. Me kat kote miray pe bar mwa. Mo mazinn Lora, mo le ale. Mo mazinn Lora, mo le ale. Mo mazinn Lora, mo le ale. Me kat kote miray pe bar mwa. Azidies Swaminathan so lame long. Extra long, extra long. Mo mazinn Lora, mo le ale, me kat kote miray pe bar mwa. Mo mazinn Lora, mo le ale. Mo mazinn Lora, mo le ale. Mo mazinn Lora, mo le ale, me kat kote miray pe bar mwa. Mo mazinn Lora, mo le ale. Mo mazinn Lora, mo le ale. Yes I, se La Misère Noire, Roland Fatim. Ena dimoun kone ki pe arive lamizer nwar, ena pe gagn lamizer blan, ena pe gagn lamizer rouz, zonn, tou kalite lamizer, anfin. Sannla, sete La Misère Noire par Roland Fatim. E kouma nou pe dir, enn gran big up a tou seki la, tou seki pe ekoute lor radiomoris.com e tou seki pe get nou lor Facebook e YouTube osi, enn gran big up a zot tou. Tou seki pe ekoute depi Lil Moris, biensir, enn gran big up, e, ben, mersi pou vinn kas enn ti poz avek nou, nou koz koze, met enn ti dialog. E bann seki Moris, nou pe dimann bann dimoun ki pa dan Moris, e seki pe anvi vinn Moris, seki pe fer plan pou vinn Moris apre lockdown. E ki bann preparasion sa ki pe fer, parski mo tann dir, apre oktob, pena pou pey karantenn. Alor, bon plan pou ale, pou al pey, gard inpe kas dan pos. Yes I, Marie-Michelle, good evening, good evening and welcome to the show as usual. Yes I, nou dir enn gran big up, kom sak fwa, kom touzour. Yes I. And definitely, and of course, Marie-Michelle, depi Langleter, li pe gete, enn gran big up a zot tou, gran big up, watching from England, yes. Alor, nou gagn enn ti request de mamzel Debbie Christina Dodoz. Li ti fer enn ti request pou enn ti dedikas pou Mamasita, Nir Nandini, Karishma Ganga Ganga, of course, e tou seki la. E enn bon retablisman a Lynn Authentique. Enn ti diss par Lynn Authentique, biensir, ki pa bien, me nou espere li bien, biento. Se enn ti diss ki apel Lemond, e biensir, li dedie diss la pou mwa osi, be. Mersi boukou, Debbie Christina Dodoz. Alor, nou large Lynn, Lemond. Gran big up, Mamasitas. Yes I. Eritaz nou anset, nou le, nou pa oule, touletan pena valer sa. Pran nou ravann, si se gato li zot di, parski nou pa'nn les li tonbe. Parey kouma lemonn, Yes I. Li menase. Some gran dimoun ki ti pe repoze laba. Larivier disan pe fer toubiyon dan mo lespri, pe fer mwa rapel. Gran big up a Dorothy Memory. Yes I, bienvenue sur le show. Lao lemonn laba, prefere zete akoz kontan liberte. Kote pa nou bliye, nou napa fini zete pou nanye. Listwar ena valer, me li la pou fer reflesi. Komie ena ti monte, lao lemonn laba, prefere zete akoz kontan liberte. Kote pa nou bliye, non, napa fini, sete pou nanye. Listwar ena valer, me li la pou fer reflesi. Aze pe zwenn li sorti Moris, li pa sorti Lenn, li. Be, bien. Pa desandan esklav, to bizin napa onte, to bizin afirm to idantite. Pran kont to pase, napa les li pietine koumsa mem to pou kone ki to ete. Parey kouma lemonn, seki ne kapav efase. Nou la pou ena soley, ki ti ne dan Lafrik laba. Nou ti sot lamer, ti ena toubiyon, mo memwar vivan pe fer mwa rapel. Premie gena ti monte, lao lemonn laba. Prefere zete, akoz kontan liberte. Kote pa nou bliye, non, napa fini, sete pou nanye. Listwar ena valer, me li la pou fer reflesi. Premie gena ti monte, lao lemonn laba. Prefere zete, akoz kontan liberte. Kote pa nou bliye, non, napa fini, sete pou nanye. Listwar ena valer, me li la pou fer reflesi. Premie gena ti monte, lao lemonn laba. Prefere zete, akoz kontan liberte. Kote pa nou bliye, non, napa fini, sete pou nanye. Listwar ena valer, me li la pou fer reflesi. Ti lele la lile, oh lola e la la. Ti lele la lile, oh lola e la la. Kote pa nou bliye, non, napa fini, sete pou nanye. Listwar ena valer, me li la pou fer reflesi. Ti lele la lile, oh lola e la la. Ti lele la lile, oh lola e la la. Ti lele la lile, oh lola e la la. Ti lele la lile, oh lola e la la. Ti lele la lile, oh lola e la la. Par Lynn. Lynn Lee Abdul Rahman. Chanson demandée par Debbie Christina Dodoz, bien sûr, pour Mamacita, Nirnandini et Karishma Ganga Ganga. C'est la famille Dodoz, bien sûr, la famille Mamacitas. Bann, ben non, se nou fami, hein, la fami Radio Maurice, se sa, mo pe dir, oubliye tou. E Marie-Laure, bien sûr, bienvenue, e li dir nou mersi, enn zoli sega, be, serye net, se enn ti request Debbie, kouma nou pe dir, Debbie Christina Dodoz. Alor, yeah, lemonn, hein, prefere zete, parski kontan liberte. Ena lot dimoun pe fer lekontrer, pou zot liberte disparet, zot pe fer tchato. Zot pe tchato. Wi, enn ti lot ti disk, me nou kas sa, nou pa tro anvi de, kouma dir sa, negatif la, hein? 5.7 miliar. Anyway. Mario Justin, Jamboli. Jamboli, jambo, jambo, jambo. Jamboli, jambo, jambo, jambo. Did you say Radio Morris? Radio Morris? Yeah! Tanbour la pe bate, enn gran dife finn alime. Anba vila, fode get sega finn arase. Lapousier pe leve, nou tou pe pile lame lao. Enn sel refrin, tou seki ti Yes I, Dorothy Memory dir, Mauricien dan Lalmagn, se mwa, me mo ekout ti sega, me sa, be bizin, bizin. Nou bizin ekout ti sega, nou ti sege, se sa, nou rasinn. Jamboli, jambo, jambo, jambo. Jamboli, jambo, jambo, jambo. Jamboli, jambo, jambo, jambo. Jamboli, jambo, jambo, jambo. Hello, Samira Hossein Bakas, yes I, li pe gete depi lor YouTube, nou dir enn gran big up e gran big up a lafami. Mo espere zot tou ki bien. E bien sir, le Mamacita, Karishma Ganga Ganga. Li dir gran big up, comme d'habitude, bienvenue e gran lao Willizier. Dir zot tou sali a tou ki la. E bien sir a Mamacita, Debbie, Christina. E osi Perrine Charline, bienvenue, li pe gete depi Pereybère, de l'île Maurice, gran big up à toi, yes I. pa tou ki pe ekoute, kouma nou dir, yes I. Mo espere zot pe ekoute bann lamizik ki pe amize. Yes, yes, yes. Jamboli, jambo, jambo, jambo. Jamboli, jambo, jambo, jambo. Jamboli, jambo, jambo, jambo. Jamboli, jambo, jambo, jambo. Yes I. Louisette Joseph depi Palermo, gran big up à toi et bienvenue sur le show. Yes, yes. Karishma Ganga, bien, mwa, mo sorti Moris, me mo zanset se de Lenn. Mo fier de mo zorizinn, me nou tou parey. Nou sorti partou, nou sorti Lenn, Lafrik, Lasinn, Lerop, partou, hein. Me selman nou, nou fier nou enn Morisien. Ena dimoun ki anvi fer Moris vinn kouma Lenn. Non, non, non. Si mo anvi Lenn, mo pou al Lenn. Lenn, se Lenn. Bon, ou kapav fer Moris vinn Lenn. Pa fer koumsa. Jamboli, jambo, jambo, jambo. Yes, yes, Ti Moustik Lobas, bonsoir, bonsoir et bienvenue sur le show, Ti Moustik, grand big up comme toujours, yes I. Jamboli, jambo, jambo, jambo. Jamboli, jambo, jambo, jambo. Jamboli, jambo, jambo, jambo. Jamboli, jambo, jambo, jambo. Jamboli, jambo, jambo. Yes, man, Berti, to kone twa. Bernard Berti, la fer dir zoli koze, man. Me se vre, hein. Si mo anvi get Lenn, mo pou al Lenn, parski Lenn se Lenn. Kouma ou kapav kopi Lenn? Pa ou kapav. Ou kapav kopi Lafrik, ou kapav kopi ninport, pa ou kapav kopi, hein. Wey. Si mo anvi al Lenn, mo al Lenn, man. Pran avion, ale. Promne bien, gete kot ou zanset sorti. Si ou anvi al Lafrik, ou fer parey. Ou kapav fer Moris vinn Lafrik, ou kapav fer Moris vinn Langleter, ou latet pa bon. Hein? Ena boukou dimoun ki travay dan bann gran, gran zafer planning ki pa kapav fer sa, parski ena dimoun panse ou fer vinn Moris vinn. Anyway, zot malad sa. Anandi Dabidial, bienvenue, bienvenue sur le show et grand big up à vous. Se Koze Nou Tande, kouma dir, sak merkredi nou la. Nou pa ti la merkredi pase, sorry pou sa, ti bloke dan travay, me pa kas latet. Sak merkredi, 6 er a Lond, 7 er a Lerop, e biensir 9 er a Lil Moris. Un grand big up à tous ceux ki pe ekoute. E kom dabitid, fer pas mesaz, nou grandi lafami Radio Moris, lafami Dodoz, kouma dir, mantalite Dodoz, li pe disparet. Me nou la mem, nou pou kontigne li, nou. Mo enn ti dis, se enn ti dis par Carino, me enn ti dis mo dedie sa a misie Ali Medife. Ou konn li sa? Sa DJ la, hein? Enn lot frer lor Radio Moris mem. Ali Medife. Wi, mo dedie sa a li. Si li la, si li pe ekoute, gran big up. E si li pa pe ekoute, mo dir zot enn gran big up pou li. Yes, I. Alor, check sa. Ki vinn sa lamizik la? Zoli dis. Orizinal, sete par Sergio, mo krwar, hein. Sa la, se Carino. Ali Medife, DJ Ali, gran big up à toi. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Et bien sûr, un grand big up à tous les autres DJ lor Lil Moris, lor Radio Moris, bien sûr. Lekip Radio Moris, kouma dir zot, gran big up a zot tou. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Bann zarab la, mo dir, mwa montre li ki mwa. Sa mo zanset finn vinn isi, zot finn rakont mwa kouma pou fer sa, zot finn rakont mwa seki ti pase. Se pou sa rezon mwa pe dir twa, sa mo zanset ki ti vinn isi, zot finn rakont mwa kouma pou fer sa. Pou ki sa rezon azordi mwa pe dir twa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Yes, I, gran big up. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Elsa Schwinger, yes, I. Perrine Charlie. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Bann zarab la, mo dir, mwa montre li ki mwa. Yes, I, Bernard Berti, la pe dir Maurice, la France, Angleterre, Dublin e zot, gran big up a zot tou. Yes, I. Wotile la e, wola e, wola e la la. Wotile la e, wotile la e, wola lile. la rakont nou konbien disan ki finn koule, konbien resklav finn siside dan lepase. Si montagn lemond ti ena labous, li ti a rakont nou konbien disan ki finn koule dan lepase. Alime dife, alime dife, mo dada o. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada o. Bann dezarabann la, mo dir, mwa montre li ki mwa. O tile la e, o tile la e, o la lile. Yes, I. Happy birthday, Melanie Armougam in England, de la part de Elsa Schubinger. Grand, grand big up pour votre anniversaire. Yes, I. Happy birthday to you. Et de la part de tous ceux qui peuvent écouter lor Radio Maurice. Yes, I. Yes, sa sete Carino avek Alime Dife. Mo dir enn gran big up à monsieur DJ Ali, Alime Dife. Mais bien sûr, un grand big up à tous les autres DJ, hein. Ena Ras Jamino, ena DJ Waz, ena DJ Ashley J ek Manish J. Yes, I. Ena la charmante Rina, ena Mister J, ena Zaoul, ena Shezou, ena si mo pe manke kikenn la, non, mo krwar pa. Me non, tou le DJ, kouma mo dir, gran big up a sak fwa. Tou vinn la, nou kas enn ti poz, nou met enn ti dialog, nou zwe enpe lamizik, ena fer zot danse, danse, ena fer zot met enn dialog, ena koz koze, nou met enn ti dialog, nou fer riye. Me alor nou la, Radio Maurice, enn sel lekip, enn sel nasion, enn sel radio, enn sel lepep, enn sel fami, yes, I. Kouma nou dir, se lafami Radio Maurice, lafami Dodoz. Alor, nou alim dife, be Alain Orient, zot ti a pe dir ou tanperatir monte. Bien so! Oh, bien sir, ena osi Dodoz Bongo Man, Debi. Ba ouais, bien sir. Gran big up a mwa. Non. Me wi, hein, kan nou dir enn sel lafami, se sa, yes, I. Zordi, li pe asize anba pie filao. Tou ti sega pe zwe, tou dimoun pe amize. Enn kou napa kone kouma tanperatir monte. La finn ariv samdi, mwa invite avek mo ti fami. Yes, I, Azi, GG1 Media, happy birthday à Mélanie aussi. Mélanie Armougam, kan nou dir so laniverser. Gran big up. C'est la tante de Nirnandini. Kouma tanperatir monte. Mo tourne, mo swiv tanti Odette, mo pa kite. Mo souye, perdi dan kafouyaz, mo pa kone. Son sega travers dan mo lekor kouma tam-tam. Tanperatir monte, la ziska gramatin pa pou desann. Mo tourne, mo swiv tanti Odette, mo pa kite. Mo souye, perdi dan kafouyaz, mo pa kone. It's getting hot in here. Sa ki pe dir la. Tanperatir pe monte, it's getting hot in here, li pe dir. La ziska gramatin pa pou desann. Yes, I, Don Renato, gran big up. Bienvenue sur le show. Tanperatir pe monte, li pe dir, dife fini alime. Zordi vreman nou fier, sega finn pran enn gran lanpler. Dan lavi morisien, reyone, Seselwa, Rodrige. Sega finn vinn enn fler, tou bann touris bien apresie. Aster ki res pou fer, nou fer lemond antie bouze. Zordi vreman nou fier, sega finn pran enn gran lanpler. Dan lavi morisien, reyone, Seselwa, Rodrige. Sega finn vinn enn fler, tou bann touris bien apresie. Aster ki res pou fer, nou fer lemond antie bouze. Mo tourne, mo swiv tanti Odette, mo pa kite. To kone sa, Bertie. Mwa, mo pa kontan freser ditou, man. Liver, ayo, pa fasil, pa fasil. Koursenn nou alime dife, nou fer tanperatir monte. Travers dan mo lekor kouma tam-tam. Tanperatir monte. La ziska gramatin pa pou desann. Mo tourne. Mo swiv tantine Odette, mo pa kite. Mo soulie. Perdi dan kafriyaz, mo pa kone. Ti Moustik de La Réunion pe mark li tro boukou, me pa kaste Ti Moustik, nou ti fek pe dir nostalzi. Nou tou nou mank nou pei, nou be pa kaste, nou ansam isi lor Radio Maurice. Nou reminis ansam. Ayo, Elsa Schminger, li dir mwa koumsa, li kontan liver, pa summer, e summer pli bon, finn met gro, gro palto, sipa ki zafer. Liver gagn tro fre, hein. Ena kan gagn fre, mwa, li pa gagn letan panse. Pou rod panse, tro fre. Gagn ne tou, anfin. On va dir, anfin, sa, ena dimoun kontan liver, ena dimoun kontan lete. Me mwa, mwa enn garson, enn ti zanfan lete, mwa. Mo ti ne an desam dan Lil Moris, alor, zanfan soley, pa zanfan soley, zanfan, kouma dir? Zanfan lete. Alor, yes, sete tanperatir inn monte, aster te East inn dir koumsa, li oule zot bouze. Tro fre, tro fre, ayo. Bon, met heating on, si ou pa asiz lor heating la, si ou asiz anplas dan lakaz, gagn fre, tank heating pa kick in, sipa ki, letan pe sot deor, ey. Panse 1er tan avan sot deor, parski panse sa freser la, pou al sot. Dan tanto, ena pou leve, dan aswar pe dormi, leve pou al twalet, to dir, ey, pou sot anba sa kouvertir la, la. Enn ti konsey, si zot pe gagn for pou al twalet kan zot pe dormi, leve ale, zot pou perdi tro boukou letan, 2 er tan, 3 er tan, zot pou perdi, pou panse, pou ale taler, pa pou ale, pa pou ale, tandis ale, fini fer zot bezwin, al dormi, zot pou dormi bien. Mo Loto Bouze. Yes, I, te East, se Mo Loto Bouze, dife fini alime, saler fini monte. Yes, I. Bernard Berti dir koumsa, be sa moman bizin fer gate an liver. Central heating. Elsa dir bizin enn pot sam, enn pis pot. Sa si kanmem, me pa asize panse pa le pis pot la, ale fer li. Ankor rapel kan mo ti vini, kan ti ariv 31 desam, nou tou ti zwenn dan Bwa Kanal, koumans organize. A wi, kan lanwit ti koumans tonbe, nou ti alim enn gran dife. Tou dimoun ti koumans koste, koste pou nou amize. Nou ti koumans bat lapomo la, sa ki sa maravann la. Bate garigan, nou ti sant nou sega wayo. Dan sa festin pa ti ena laz, dan sa festin pena divizion, dan sa festin pena relizion. Nou tou ti la pou nou amize. Sa sega ki mo pleze la, sa li sot dan nou rasin, souvenir nou zanset. Mo Loto Bouze, Mo Loto deraboule la. Sa sega ki mo pleze la, sa li sot dan nou rasin, souvenir nou zanset. Mo ti desann dan delo, mo aprann sa, wi, plis ankor. Mem mo lame li ti gagn kor. Mo ti zwe sa pli ankor, anba lavarang laba, kot matant laba. Wi, laba ki mo ti aprann sa, li finn met sa dan mo lavenn. Anba lavarang laba, kot matant laba. Kan sa sega ti deroule, tou dimoun ti oblize bouze. Bouze, bouze, mama, kadans sou leko matant. Pa les ale, mo frer, sa sega sot dan nou disan. Sa sega ki mo pleze la, sa li sot dan nou rasin, souvenir nou zanset. Mo Loto Bouze, Mo Loto deraboule la. Sa sega ki mo pleze la, sa li sot dan nou rasin, souvenir nou zanset. Yes, I, Francis Dre, bienvenue sur le show. Mo Loto Bouze, te East. Les sega la kontigne, madam pa bizin aret sa. Dir tou mwa koman met mo di sa. Wi, mo bien kontan tann sega. Met mo dan mo lakat, mo dan mo la. Dis moi bien l'amour d'abord. Avek enn boy ale. La, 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 la. Me la mo vinn la, wi, pou met ni sa. Pou fer to lego bouze kadase. Le sa son tipik, wi, li mistik. Me la mo vinn la, mo met lafaya. Pou fer to lego, wi, bouze my boy. Le sa son la, wi, sa li mazik. Sa sega ki mo pe zwe la. Sa li sot dan nou rasin, souvenir nou zanset. Kone to bouze, kone to lera roule la. Sa sega ki mo pe zwe la. Sa li sot dan nou rasin, souvenir nou zanset. Yes I, Ti Pierre, bonsoir à toi aussi, bienvenue sur le show Koze Nou Tande, yes I. Radiomaurice.com, bien sûr. Eh, eh, yes I, grand big up à Elsa Schillinger, bien sûr, of course, la fire partout sur le chat. Et tout seki la, kouma nou pe dir, bann sega ki pe zwe la, hein. Ah ben, yes. Alor, rapel bien, si ena ki ti mesaz pou avoye, +44 730 558 2736. Sinon, zot lor chat, lor Facebook, zot avoy nou enn ti mesaz. Si zot lor YouTube, zot pe get nou, zot avoy nou enn ti mesaz. Pa enn problem sa. Yes I, Louisette Joseph, nou kapav fer enn ti koukou avek so kamarad ki apel Alessandra. Coucou Alessandra, de la part de Louisette Joseph. Yes I, enn gran big up a zot, ben, zot tou, hein. Yes I, alor, kouma nou pe dir, nou let to bouze, Karino ankor, dir so lapo kabri. Rapel, enn lot ti remix, se Karino, check sa. Nou pe danse inpe la, zot konpran la. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri, mo mama, oh. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri an danze. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri, mo mama, oh. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri an danze. Pa ni inosan anbarke lot kote dilo. Yes I, grand big up à Sabrina Armani, big up à toi et bienvenue sur le show. Yes I, kouma nou dir, gran lao, Willy Zier. E mo tann dir, ti amene kouma sa lala. Me se sa, Bernard, nou pa fer gaspiyaz, hein, nou pa fer gaspiyaz, man. Ti amene pou vinn devlop nou later. Nino dan lame, lasenn dan lipie. E mo tann dir, ti amene kouma sa lala. Depi Christina dir so lapo kabri an danze, ayo. Mo mama, oh. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri an danze. Boukou danze. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri, mo mama, oh. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri an danze. Vie gran po, sa nou vie po. Laba mem, laba mem ki bato la ti rantre, ler ti debarke laba, ti tret kouma zanimo. Seki kone laba, ki beze ki ti ramase. Vie gran po, sa nou vie po. Laba mem, laba mem ki bato la ti rantre, ler ti debarke laba, ti tret kouma zanimo. Seki kone laba, ki beze ki ti ramase. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri, mo mama, oh. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri an danze. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri, mo mama, oh. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri an danze. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri, mo mama, oh. Alala, mama. La Sabrina pe roule la. Sa lamizik la pe kase, mama. Ayo. Ayo, mo lapo kabri, mo mama, oh. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri an danze. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri, mo mama, oh. Les sa roule mem. Yeah, man. Se lapo kabri pe tape. C'est la version de Carino, bien sûr. Yeah, man. Oh, lapo kabri. Bann nou dir zot tou pe danse, ti mous dir, oulala. Alor. Alor, prosin disk, prosin disk, kot li ale? Bon, sa met sa, non, les li, les li. Wi, kot li ale sa? Li la, wi. Kouma nou pe dir, se, nou remet sa ankor, lakel? Lapo kabri. Pa kas latet twa. Pli tar, pli tar, misie. Me kouma nou dir, wi, nou, alor nou la, nou pe get enn kout, kisannla pe al Moris, kisannla pa pe al Moris. Mwa, mo pa pe ale pou lemoman, mo atann tou bann, se pa ki zafer drese. Apre, nou va get enn kou. Ena bann kamarad ki pe dir zot pe ale, zot pe atann, zot bizin 100 zour, se pa ki zafer. Mwa, mo dir plito atann. Apre oktob, mo dir pena ou pey karantenn. Alor, amwin zot ena boukou kas, pa enn problem, me konpran la. Gérard Louis. Gale, gale. Gal gale, gal gale, gal gale, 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 gale. Gal gale, gal gale, gal gale, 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 gale. Gal gale, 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 gal gale, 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 gale. Gal gale, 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 gal gale, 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 gale. Se sa, Frances, plito atann, atann tou zafer kalme, apre lerla nou plan. Bato la glise lor dilo, pran direksion lor brizan. Ale, ale, ale do tonton. Bato van la pe valse. Mi le vole a sot sote. Na pena lamak, na pena lasenn. Me get zoli pwason pe ale. Gal gale, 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 gale. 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 Gal gale, gale, gale. Gal la anter dan labou. Tir zaviron met lor bor. Pran pozision pou rame. Yes I, Ex-Jan Engan, li dir, bonjour de Toronto, de Christian Lee, un petit séga pour mes amis canadiens. Un grand big up à tes amis canadiens. Nou ena enn ti call ki pe vini, alor nou sey pran sa ti call la enn kou. Alo, bonzour. Bonsoir. Bonsoir, Ivan. Korek, twa ki pe dir? Bien, non, sa. Ouais, bien. Ouais, sa va, korek. Bien, non. Bon, seye, hein, ti emision la. Bon, e bon, bann ti sega la, kontan. Ti ena problem sa, tou an plas, tou bon, tou serye. Serye. An fet, sa ti grizay ki nou pe ena la, ki nou pe gagne la, nou. Wi, wi. An fin de kont, to amenn sa soley la. Ah be, mersi, man, mersi. Me mwa, mo ti pou dir zot, se zot ki amenn soley la, zot trouve la? Wi, me, anfin, se enn lien partaze. Se sa, se sa. Vwala. Se sa, man. Enn partaz. Se enn lien partaze. Wi. Donk, kouma ti pe dir twa, demin, dapre lot, demin pena okenn program. Kifer to pa, koumsa, mo ti pe dir twa, demin ki pou refer. La, pou le moman la. Eski demin to kapav re sa program la, ou re enn lot program, ou, an fin de kont, tou, twa, enn emision deroule, e nou rant, nou sorti nou travay, nou rant nou lakaz, setadir, ena enn ti zafer nou kapav pe apresie, kwa. Ben wi. Eski se posib? Ben, nou gagn enn kout si posib. Non, me, an fin de kont, si posib, pa enn problem. Wi. Me non, me mwa, an direk la, an fin de kont, mo pe koz ar twa, me an fin de kont, ti mesaz la, li pou Zaoul, li pou Zaoul, sa. Mo kone, mo kone. Zaoul, eski se posib ki Jenny lo kalm sa. Eski se posib ki, kan program la kontigne, kan nou kapav, kan se kan ena enn absan, kapav ena enn lot prezans. Wi, wi, wi. Wi, wi, non, be arive, be la pou le moman, kot mwa, mo pe travay, ena bann ti deroulman pe deroule, alor bann shift inn vinn inpe, kouma dir, melanze inpe, to konpran la. Sa se to personel, sa, kan se, wi, be, bon, bloke, me pa kas tet, me kan nou pa bloke, nou la mem nou, ena zour, kan mem, kan pa zour show osi, nou kapav ranplase, tou pa enn problem, sa, to konpran la. Yeah, man. Mais en tout cas, un grand big up à toi, un grand big up à Azaoul, depi lepok lemision la pe deroule, e li ankor pe roule, e ankor li vinn ankor mie. Ankor, e se top, se super. E bon, ba, non, me, non, serye, pou enn ti, kouma dir, pou enn ti radio internet ki pe roule koumsa, se top, se extra top. Exact. Donk, aster la, donk, voilà, quoi. E mo fer enn ti salitasion a tou lemonn ki la, lor sa baz la, de Deb, Charisma, Toem, Zaoul, tou lemonn, Nandini, tou lemonn. Donk, mari serye. Mersi, mersi. Yes, e to kone, anfin, kan to kone, zot nou ti detant apre travay. Ah be, apre nou stres de la zourne. Sa li bien, sa li bien, parski nou bizin ti detant, non? Sinon, latet fatige. Ek tou bann problem ki pe deroule dan partou, partou la. Latet bizin enn ti relief, kouma dir. Voilà, enn ti respirasion, enn ti ler lib, ki nou kapav, ki nou reprann nou respirasion, se sa, se sa. Me akoz sa mem, se sa, Radio Maurice, akoz sa mem nou la. Parski, to konpran, nou kas enn poz ansam, kouma nou dir, nou asiz anba pie lafous, pa anba pie mang, pa anba pie, pa asiz anba pie koko, hein. Pie koko, non. Enn sel kou, enn sel kou nou retourn a nou lanfans, ke nou asiz anba pie lafous la, ou enn pie bananie, ninport. Exactement. Nou kas nou ti poz. Exact, sa mem. Nou kas nou ti poz. Exact. Nou apresie. To kone, twa. Nou bizin fer lavi vinn pli bon. To konpran la? Ben wi. Nou konn dir sa, nou fer li ant fami. Mais c'est vraiment, la chose qui est bien, c'est que c'est dans le monde entier et c'est cool, c'est super cool. Ouais, exact. Exact, man. Gran big up, gran big up. Merci beaucoup. Ale, be, nou kontign nou ti dis gale, gale, e mo espere to kontign amize. Non, me mo la mem, mwa. Pa de problem, sa. Non, me mo le ki to amize, amize, to konpran la. Ankor, mo toultan inpe bien rar la. Parski depi enn moman pa trouv twa. Wi, semenn pase pa ti la, wi. Me mo la mem, semenn prosenn, si mo pou la mem. Pe rode, pe tike, pe tik telefonn la, tik ordinater, tou, pa trouv twa. Eh be, mo sorry, sorry, frer, pa kas latet sa. Nou pou la mem, merkredi prosin, definitivman, nou pou la mem ankor. Nou pa kas latet twa. Yes. Ok. Merci beaucoup. Ale, mersi, gran big up, Bernard, mersi, Lapierre, bien sir. Yes, I. Bye. Ale, bye bye. Bye bye. Kan nou trouve, yes, enn gran big up a Bernard, kouma nou dir, enn ti sali, kouma nou pe dir, lekip Radio Maurice nou la, lafami Radio Maurice nou la, lafami Dodoz nou la, nou pou fer tapaz, me nou pa fer sovaz. Enn gran big up a Rouk Shaheen, se enn nies ki pe get nou depi Lil Moris, bien sir, fer enn gran salam a tout lafami laba, e mo espere zot pe ekout inpe sega, inpe amize. Nou dan Langleter, nou pe zwe sega, ena dimoun lor Radio Maurice, nou dan Lalman, nou andeor Moris, me nou pe amize nou sega. Alor, nou kontign sa sega gale gale. Alor, mo met li enn tigit la, nou kontigne. Premie kazie li leve. Roule! Ena labwet, na pena. Gran big up, Bernard, yes, I. Lerla li rapel Laplenn Linn. Poson la so lagel ti bien tann. Ram, rame, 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 rame. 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 Yes, I. Loros, anba pie lafous, pe bwar enn ti labier, fre, pe koze, pe fer tapaz. Me nou pa fer. To kone twa, Debi, to kone twa. Se lafami Dodoz, hein. Yes, I. Roule Sabrina, yes, yes. Bato lavi se lodilo, pran direksion nou brizan. Ale, ale, ale de tonton. Bato gran la pe valse. Ni le vole a sot sote. Na pena lamat, na pena lasenn. Pe get zoli poson pe ale. Gale, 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 gale. Gale, gale, gale. Yes, I. SJ Vibes, tamam. Bonsoir, bonsoir, frère. Grand là-haut, comme d'habitude. Et bienvenue sur le show. Gal la anter dan labou, tir zaviron, met lobo, pran pozision pou rame. Premie kazie li leve, ena labwet, na pena poson andan ladan. Lerla li rapel Laplenn Linn. Poson la so lagel ti bien tann. Ram, rame, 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 rame. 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 Ram, rame, Plaisir, c'est Gérard Louis. Galé, galé. Yes, yes, gal, galé, galé, galé. Bon, taler la, nou ti ena enn ti mamzel ki apel Nia Nandini, dir nou, ey, so tantinn so laniverser. E nou dir li happy birthday de la part de tou ki la, biensir, le group Radio Maurice e lafami Radio Maurice, lafami Dodoz. Alor, nou pou dedie enn ti disk pou ou laniverser, mo finn bliye non la, parski tou bann non la, Nandini, mo dedie sa a to matant. Enn ti disk de Alain Ramanisum. Joyeux anniversaire, yes I. Mo ti invite kan pou mwa pou laniverser mo kamwad. Ler mo rant laba pe fer so, mo ena anvi pran ler. Enn de fami finn vini, ape amize. Mo tann kriye lot kote, vini nou amize. Mo ti invite kan pou mwa pou laniverser mo kamwad. Ler mo rant laba pe fer so, mo ena anvi pran ler. Enn de fami finn vini, ape amize. Mo tann kriye lot kote, vini nou amize. Non, napa dir mwa pa bwar, zot dir nou bien nou pou amize. Bwar lasante, enn vin de, vin trwa. Parski dan nou leker, ena leboner e nou bizin fier. Lev enn ti ver, zordi so laniverser. Non, napa dir nou pa bwar, zot dir nou bien nou pou amize. Bwar lasante, enn vin de, vin trwa. Parski dan nou leker, ena leboner e nou bizin fier. Lev enn ti ver, zordi so laniverser. Joyeux anniversaire. Excusez-moi, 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 excusez-moi. Le disk, c'est bien, c'est Schubinger, le matant de Schubinger, mo dir Nandini. Hey, lekip Radio Maurice, lafami, pa lafami Dodoz mem, mo bliye. Mais non, c'est la matant de Elsa Schubinger. Happy birthday, joyeux anniversaire. Mo prezant twa to kado, to kado de valer. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Anou fer bizou, fer bizou, mo pou anbras twa. Ahan. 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 Hey, Bobo, bon anniversaire. Wouhou. Ler pou koup gato tou koste, nou tou fer laronn. Li mari kontan, li kriye, li lev lafaya. Kan lanbians koupe, eksite, li reklam sega. Nou mari kontan, nou zwaye, so laniverser. Ler pou koup gato tou koste, nou tou fer laronn. Li mari kontan, li kriye, li lev lafaya. Kan lanbians koupe, eksite. Eh oui, Bernard, pa kone ka gagn koupe sa, parski Lucky Dube, to konpran la? Non, napa dir nou pa bwar, zot dir nou bien, nou pou amize. Bwar lasante, enn vin de, vin trwa. Parski dan nou leker, ena leboner e nou bizin fier. Lev enn ti ver, zordi so laniverser. Non, napa dir mwa pa bwar, zot dir nou bien, nou pou amize. Bwar enn ti ver, enn vin de, vin trwa. Parski dan nou leker, ena leboner e nou bizin fier. Lev enn ti ver, zordi so laniverser. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Nou prezant twa to kado, to kado de valer. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Anou fer bizou, fer bizou, mo pou anbras twa. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Nou prezant twa to kado, to kado de valer. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Anou fer bizou, fer bizou. Yes I, gran big up à la matant de Elsa Schubinger, Fania Nandini. E kouma nou pe dir, lafami Dodoz. Alor, happy birthday, matant. Wi, alor, nou pe kontigne, nou pe kontigne, nou pe kontigne. Met enn ti dis la, parski mo pe asize, mo pe mazine. Pe mazine, mazine bann zafer, kouma nou pe koze, hein? Tou bann zafer ki nou pe mazine, nou pe fer bann ti, kouma apel sa? Reminiscing, apele. Nou asize, nou mazine kalite lavi pe deroule. Claudio Vira Ragou. Inpe nostalzi. Alor, ki zot panse? Chek sa, mo dedie sa zot tou ki pe ekoute. Mo asize, mo mazine, mazine kouma nou lavi ape deroule lor later. Mo asize, mo mazine, mazine kouma nou lavi ape deroule lor later. Travay mo finn travay, zame pa ti ena repo. Galoupe mo ti galoupe, pou mo rod sa lavi la. Azordi mo asize, mo panse mo lavi ki manier mo'nn bien rete. Malonet li pena loder, selman ou pa mazine kouma so refrin bien amer. Malonet li pena loder, selman ou pa mazine kouma so refrin bien amer. Tantasion donn lapeti, to na pli kone kouma partaze. Exactement. Azi, fer kone twa. Malgre lezot ape dimande, to zizman kan li pou desann, to bizin trap li de lame. Mo asize, mo mazine lamizer nwar ki pe pase, man. Magouy pe deroule. Kamera pa travay, bato pe koule. Ladrog rantre plin plin. Mo asize, mo mazine, mazine kouma nou lavi ape deroule lor later. Mo asize, mo mazine, mazine kouma nou lavi ape deroule lor later. Travay mo finn travay, zame pa ti ena repo. Galoupe mo ti galoupe, pou mo rod sa lavi la. Azordi mo asize, mo panse mo lavi ki manier mo'nn bien rete. Mazine, mazine. E kan ou panse, ena bann zenes ki aster pou panse lavi, donk super, kan ou vinn, on va dire, bann adilt, hein. Bann la pou tann sa sante la, bann la si pans parey. Lamizer nwar. Anyway, nou, nou res ansam, nou vinn ansam, lekip Radio Maurice, lafami Dodoz. Nou pas enn bon moman. Nou amize, nou koze, met enn zalo, pou nou pa pans tro. Malang dan nou latet, fatig nou latet, zot konpran la. Nou fer tam-tam ansam, nou pas enn ti poz. Si nou res pans magouy ki pe deroule, nou fatige tro boukou, hein. E biensir, sete Claudio Viraragou. Mo asize, mo mazine. Sa ki lavi pe deroule sa lasemenn la. Mo dir ou sa, aw. Wey, sete Claudio Viraragou. Alor, kouma nou dir, mo asize, mo mazine. Sa ki lavi pe deroule lor later. Mo dir ou, pa fasil, pa fasil, pa fasil. Alor, la, mo met sa ti disk la. Mo ti pe anvi zwe lot version la, selman mo anvi zwe sa version la. Mo pa kone. Bhojpuri Boys. Parski taler la nou ti pe koze, nou ti pe dir zafer kot sa nou sorti, kot nou rasinn kot sorti, tousala. Be mwa, mo sorti Lil Moris, mwa Morisien, mwa enn dodoz. Mo rasinn sorti Lenn, depar de Lenn, mo kote mo mama, mo papa, anfin. Me parey, kouma ena dimoun zot rasinn sorti dan Lafrik, dan Lasinn, dan Lerop, dan Lenn, be sa, se nou rasinn. Nou pa kapav bliye sa, to konpran la? Mwa, mo bien kontan. Enn zour kan mo al Lenn, mo pou al Lenn, mo pou al get Lenn dan Lenn, mo pou amiz mwa an Lenn. Alor, nou ena nou link, zot konpran? Bhojpuri Boys, inn dir Naya Sere, zot kone sa? Me sa, nou dir sa, zot ki pe ekoute, enn ti, kouma dir, nou rasinn de Lenn. Moris se Moris, Lenn se Lenn. Konpran la? Me nou kontan nou Lenn. Sete. Lenn Moris. कितना हमने खुशी रली सा, देख ले आज ना छूटी हो अखबार। जब तोर घरे आइली तोर हाथ मांगे, तोर माँ बाप के माना। Yes, I. Ena pe dir 100% morisien, ena dir ras melanze, ena dir san kreol. Mwa, mo dir sa zafer, se nou dodoz. Yes, I. तू सुन ले तोके का हम बोलत हई, भुला के हमके आगे में चल जो। हुआं तू अपन जिंदगी बनइहे, तू नया सिरे हमके भुला के तू खुशी रहिए। तू सुन ले तोके का हम बोलत हई, भुला के हमके आगे में चल जो। हुआं तू अपन जिंदगी बनइहे, तू नया सिरे। Yes, I, bienvenue sur le show, Mantasir Alimia, grand big up à toi. तू खुशी रहिए। Yes, I. E dir ou, Kaf, Malbar, Sinwa, Blan, nou tou nou viv ansam, se sa. Hein? Depi Christina dir kot mwa ena Indien ki selman, kote mama e kote papa ena Ekwador, Sinwa, enn kari melanze, enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lekip, enn sel Moris, enn sel fami dodoz. Yes, I, nou dodoz melanze, kozmopolit. Se sa, Bernard, to kone sa. गरीब है हम दोनों बना के बाप। दादा बुढ़ापा में बोले रह। Nou zwe Soze, version kreol, yes, I. Se sa nou melanze. Rosie Rabot, coucou, bonsoir à toi aussi, bienvenue sur le show, yes, I. Un peu de Naya Siré. Nou santi bien kontan, nou finn kontan. Me get aster la, nou pe bizin kite. Ler mo ti vinn kot twa pou ti Yes, I aussi, Derson Virna, Vina, sorry, Derson Vina. Bienvenue sur le show, grand big up à toi. To kone ki to mama li finn dir mwa, ki li ti a pli kontan si to al letranze. Wi, me mwa, mo konsey twa, bliye mwa, pran avion ale. Laba twa pa kapav fer to lavenir, twa va trouv enn lalimier. Mem ki mwa pe soufer, mo swet twa boukou boner. Wi, lavenir, twa va trouv enn lalimier. Mem ki mwa pe soufer, mo swet twa boukou boner. Yes, I. Bon, nou pe dir nou tou bann melanz. Nou kiltir se melanze, man. Nou, nou Morisien. Napa pans pou nou sove. Twa ankor miner, mo pa le gagn maler. Mwa trete ki mo finn gagne. Akoz mo mizer, mo napena valer. Mo papa dan so vie zour, li ti bien dir mwa, fer atansion, get bien kot to met lipie. Wi, me mwa mo'nn persiste. Aster la mwa pe regrete. Wi, me mwa mo konsey twa, bliye mwa, pran avion ale. Laba twa va kapav fer to lavenir, twa va trouv enn lalimier. Mem ki mwa pe soufer, mo swet twa boukou boner. Wi, me mwa mo konsey twa, bliye mwa, pran avion ale. Laba twa va kapav fer to lavenir, twa va trouv enn lalimier. Mem ki mwa pe soufer, mo swet twa boukou boner. Wi, me mwa mo konsey twa, bliye mwa, pran avion ale. Laba twa va kapav fer to lavenir, twa va trouv enn lalimier. Yes, I, Dennis Tetcher, bonsoir à toi et bienvenue sur le show. Et aussi Kenneth Poirot. Yes, I, coucou et bienvenue sur le show. Wi, me mwa mo konsey twa, bliye mwa, pran avion ale. Laba twa va kapav fer to lavenir, twa va trouv enn lalimier. Mem ki mwa pe soufer, mo swet twa boukou boner. Wi, me mwa mo konsey twa, bliye mwa, pran avion ale. Laba twa va kapav fer to lavenir, twa va trouv enn lalimier. Yes, I. Mem ki mwa pe soufer. Pran avion ale, li dir, hein, li donn konsey. Sete Naya Cyril e version bien. Toule Bhojpuri Boys, apre mo'nn zwe le version sega, bien sir. Kan nou pe dir nou enn bann kiltir melanze, nou pe dir ou ras melanze, nou, nou Morisien, nou de doz. Korek? Wi, man. Si nou anvi vinn franse, nou al Lafrans. Va ou vinn franse, me nou pou res dan Lafrans. Wi, wi, wi. Alor, enn pe dir enn ti son pou mwa, Zistwar Revoltan de Reginald Topize. Me sa Reginald Topize la, nou konn li bien sa, to kone. Enn gran frer de nou, li apel Hervé, Hervé Kaya. Se li, me bien sir, sa pou vini enn ti moman. Alor, antretan, nou zwe enn ti disk de Elan, pa Elan, se Alain Ramanisum, L. Mo fer konfizion tou. Check sa enn kou. Alo? Allô, chérie, tu sais, je t'aime. El telefonn mwa, dir mwa ki li kontan mwa, dir mwa ki li fol pou mwa, letan mwa l kone tousala ti man. El SMS mwa, dir mwa seri mo lamour, dir mwa seri wi je t'aime, letan mwa l kone tousala ti man. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, li pe rod enn pans pou li atrape. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, ti pe rod enn pans pou li poze. El, letan mo'nn trouv twa, mo ti krwar se enn prinses ki pou donn mwa lasazes, me mo finn tronpe, to'nn met twa li kit mwa tousel, tousel dan mo sel. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, li pe rod enn pans pou li atrape. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, ti pe rod enn pans pou li poze. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, li pe rod enn pans pou li atrape. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, ti pe rod enn pans pou li poze. Eh, dir mwa je t'aime, dir mwa seri mo lamour, dir mwa momem so pli gran letan mwa kone, momem so dernie. Eh, ti promet mwa lesiel, tou sa ti artifisiel, me pou mwa lavi pa ti miel, fidel, infidel, napa rann lavi bel. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, li Sa bann parol la, se mwa top, hein. Alain, gran big up, man. Gran, gran big up. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, ti pe rod enn pans pou li poze. Lamour ki li ti ena pou mwa, lamour li ti ena pou mwa, li pe rod enn pans pou li atrape. Nel dir so brans, personn pa kapav koze, only Aziz GMU kapav koze lor sa. Ayo, mama. Pafik, se zot bann zoli garson. Ey, ou li enn sa. Li dir mwa seri, li dir mwa bobo, tomem mo lamour gate. Eh, li dir mwa seri, li dir mwa bobo, tomem mo lamour pouri. Nel. Li dir mwa seri. Zis sante la, dir li Nel aster. Yes, I. Mo lamour gate. Eh, li dir mwa seri, li dir mwa koko, tomem mo lamour pouri. Yes, man. Eh, li dir mwa seri, li dir mwa koko, tomem mo lamour gate. Eh, li dir mwa seri. To kone twa, Debi, samem mo ve dir, bann parol la biento. Mo promet twa lesiel, kan fer levanter, mo pena lezel, mo pou tonbe, plap. Boukou dimal pou gagne, me, hein, se bien, se bien, se bien. El, zot promet, zot promet nou tou zafer. Me fer atansion, kouma dir. Kouma Debi Christina de Deuz dir, ou danzere sa bann ki promet lesiel la, ena so loraz ladan. Exactement. Fer atansion. Il faut faire attention. Alor, enn ti request ki Misie Bernard Berti Lapierre inn dimande par Réginald Joseph. Se Joseph Réginald Topin. Topiz. Me osi koni kom Hervé Kaya, bien sir. Zistwar revoltan. Hein? Be ayla, Berti. Chek sa. Nou rant dan enn ti seksion sege pou enn ti mama. Yes, I. Pozitiv. Nou bizin pans pozitiv, kanmem dan negativ ki nou pe reste dan lavi nwar, me fo panse pozitivman, hein. Yes, I. Zistwar revoltan. Ansien pirat ti tir mwa dan mo later. Nek pou dir zot, mo kamarad, mo frer ki apel Joseph, li sante ar mwa dan group Out of Karma. Mo ti fer li ekout sa ti disk la. Li'nn tom amoure ek sa, hein. Savedir biento kapav tande Out of Karma pou fer enn de bann ti disk sege pou zot, pa kas tet. Travay san okenn saler. Telman kout fwet, la tounn defavorize. Pa'nn kontan lekol, pa finn mem pans lavenir. Nou letan nou zistwar revolte kont nou dan tou dimansion. Koz enn touk dilo, nwar pe touy nwar. Koz inpe lamone, toultan pena lager. Dir mwa ki malediksion ki to finn gagne. Kot gete partou, laenn, zalouzi. Pa kont nou lapolitik, pli konplik nou destin. Ena tro boukou rize, ena tro konplisite. Tou letan pou lesklav, pou nou ankor parey. Tap tap walon, bez dan dife, we. Kan to pou konsian. pena linite. Mo kiltir pena ansegne, ni mo langaz. Sa parmi nou finn kre boukou divizion. Par kont, nou lapolitik pli konplik nou destin. Ena tro boukou rize, ena tro konplisite. Nou letan pou lesklav, pou nou ankor parey. Sap da pwalon bez dan dife, we. Kan to pou konsian, tou letan nou zistwar revolte kont nou dan tou dimansion. Sap da pwalon bez dan dife, we. Kan to pou konsian dan tou dimansion, kan to pou konsian dan tou dimansion, revolte kont nou, revolte Yes, I. kont nou. Zistwar revoltan. Demande par Bertie, Bernard Bertie Lapierre, bien sûr. La famille de 12. Dedie a zot tou sa, gran, gran, gran big up. Kaya, Zistwar revoltan. Alor nou kontigne dan sa faver la mem, Rastilang, respekte. To bizin respekte tou seki vre la. Respekte. To bizin respekte tou seki bon la. To bizin respekte tou seki vre mem la. Respekte. To bizin respekte zis to lavi. To bizin respekte tou seki bon la. Respekte. To bizin respekte tou seki vre mem la. To bizin respekte tou lalwa ki ena la. Respekte. To bizin respekte tou seki zis. To lavi ki fini koumsa la, mo pe dir twa. Me wi, dan respekte. Dan letan to fami ki ti manz twa ki ti, hey. Alala, to lavi bizin al parey. Me wi, se laverite. Hey, wo, wo. La, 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 wo, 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 wo. To bizin respekte tou seki vre la. Respekte. To bizin respekte tou seki bon la. To bizin respekte tou seki vre mem la. Hey, to bizin respekte, yes, I. Zis to lavi. E bien sir, Rastilang, yes, I. Seggae Man de l'île Maurice. Seggae Vibration. To bizin respekte tou seki vre la. To bizin respekte tou seki bon la. To bizin respekte tou seki vre mem la. Hey, to bizin respekte zis to lavi. To lavi ki fini koumsa la, mo pe dir twa. Me wi, dan respekte. Mem li bon, mem li pa bon. Way, ki so gran, ki so tipti. To lavi li koumsa. Hey, wo, wo. Na, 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 wo, wo, oh, oh. To bizin respekte tou seki vre la. To bizin respekte tou seki bon la. To bizin respekte tou seki vre mem la. Hey, to bizin respekte zis to lavi. Hey, wo, wo. Na, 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 wo, wo, oh, oh. Hey, wo, wo. Na, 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 wo, wo. Hey. Yes, I. Respekte tou seki bon. Yes, man. Mo pe dir enn ti seksion seggae, enn ti seksion seggae, inpe pozitivite, Berger Agathe, Vanite, yeah. Sa mo dir, tou vanite zom, tou vanite, to pe travay, to pe donn to lapenn zom. Zenerasion pe ale vini lor sa later la. Me later la, li ankor touzour dan kriz zom. Me dir mwa enn kou, ki sa lavantaz ki twa pe gagne dan zom? Malere la, li ape soufer lor sa later la. Napena personn ki pe konsol zot lor sa later la dan zom. Tou vanite zom, anba sa soley la, mo dir. Tou vanite zom, tou vanite, tou vanite zom, anba sa soley la, mo dir. Tou vanite zom, tou vanite. Ala lager partou kote lor sa later la. Napena personn isi ki bien res sa lager la dan zom. To pe travay, dan to travay la zalouzi zom. To met lekar a to prosin, tou sa la vanite zom. Ena dimoun ki'nn fini mor lor sa later la. Pli bien ki bann ki ankor vivan dan zom. Taler enn nome ki pou nesans lor sa later la ankor, pou vinn pas mizer lor sa later dan zom. Tou vanite zom. Yes I, Patrick ki dir, mi sou dans bien, e yeah man. Radio Mauricienne, nou lafami de Deuz. Sabrina Toulobaz, bann dansez, bann la konn danse. Tou vanite zom, tou vanite. La lager partou kote lor sa later la. Napena personn isi ki pe aret sa lager la dan zom. To pe travay, dan to travay la zalouzi zom. To met lekar a to prosin, tou sa la vanite zom. Ena dimoun ki'nn fini mor lor sa later la. Pli bien ki bann ki ankor vivan dan zom. Taler enn nome ki pou nesans lor sa later la ankor, pou vinn pas mizer lor sa later dan zom. Tou vanite zom, anba sa soley la, mo dir. Tou vanite zom, tou vanite, tou vanite zom, anba sa soley la, mo dir. Tou vanite zom, tou vanite. Tou vanite, anba sa soley la. Se Berger Aga, bien sir, lalbom Badiao. Tou vanite zom, anba sa soley la, mo dir. Ala lager partou kote zot, lor sa later la. Malere la, li ape soufer, mo dir. Isi lor sa later la, tou vanite zom, anba sa soley la, mo dir. Tou vanite zom, tou vanite, tou vanite zom, anba sa soley la, mo dir. Yes, yes. Berger Agathe, Vanite. Yes, se enn ti seksion, mo zwenn de ti disk sege, bien sir. Alor, mo espere zot ena sa bien. Nou pe kontigne, kouma nou dir, ankor inpe dan lepase. Se enn ti disk mo ti pe rode lot fwa la. Me mo zwe sa pou zot, mo ena ankor enn ti disk pou zot. De disk mo ena, alor, mo zwe sa back to back, kouma nou dir sa. Group Latanier, se Ti Bato. Nou pans nou Moris, nou pans nou lanfans, nou pans nou zenes, e nou pans, ben, le sitiasion, li pa fasil. Enn ti bato dan losean, so kapitenn bien bouze nor, segon la li bien bouze sid, destinasion ape retarde. Enn ti bato dan losean, so kapitenn bien bouze nor, segon la li bien bouze sid, destinasion ape retarde. Welcome back, Karishma. Yes, I. Enn bann zanfan dan bor dilo, zot pe atann sa bato la. Bato ape retarde parski ena boukou Tou lekipaz ki ape koze, ena boukou pwa ki napa itil. Bizin lev tou zet dan lamer, pou ti bato pou regagn lelan. Tou lekipaz ki ape koze, ena boukou pwa ki napa itil. Bizin lev tou zet dan lamer, pou ti bato pou regagn lelan. Si nou pe dir sa parski nou konsian, nou tou pe trouve seki pe arive. Fode pa ki sa kontigne, bizin azir pli vit ki posib. Yes, I. Si nou pe dir sa parski nou konsian, nou tou pe trouve seki pe arive. Fode pa ki sa kontigne, bizin azir pli vit ki posib. Nou ti bato pe koule. Bizin gard bato, kas tou lakaz, mete pine, bous tou zwakaz, gres nou lespri, gres nou moter, nou ti bato pa pou pran fonder. Yes, man. Souvan defwa, me sa ariv nou kan nou avanse, lezot ki kase, me kamarad, fer atansion, nou ti bato ape pran fonder. Nou lavenir lor sa bato la, tou sa ki pase, me nou bien kone. Nou lekipaz ape sakrifie, ena ofisie ape fer drama. Nou lavenir lor sa bato la, tou sa ki pase, me nou bien kone. Nou lekipaz ape sakrifie, ena ofisie ape fer drama. Yes, I. Enn bann zanfan ki inosan, zot pe atann sa bato la. Apre enn netwayaz, zot pou trouv enn zoli lafime. Enn bann zanfan ki inosan, zot pe atann sa bato la. Apre enn netwayaz, zot pou trouv enn zoli lafime. La, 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 la. Yes, I. Bato pe koule, sa trwa bato. E sa tou mem, asize. Be we, bato ena problem. So lapie osi pa pou ena malad. La, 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 la. E pe manti pou bien kontan. Yes, I, si bato i koul, ou gagn pa ou le mor, ou pa gagn naze, ou kone ou. Patrick Techer, to kone twa. Yes, I, gran, gran big up, gran big up a zot tou ki pe ekoute, kouma nou dir, group Latanier, Ti Bato, be, kot inn ale? Mo deziem ti disk, mo ti pou zwe group Latanier, linn disparet. Me, te ou la twa? Ay la, ay la, ay la, mo gagn li. Kouma nou pe dir, alor, ena ti bato pe koule, get kouma tann dir, azi, bato pe koule, me bann soz bitasion pe tsato. Be ena de trwa, lot kalite dimoun ti reste laba. Be, chek sa to dir mwa. Yes, I. E bien sir, Lino Otantik, enn bon retablisman a twa, get well soon. Yes, I. Konpran li pa pe konpran tou zafer ki konsern li. Gran big up, Josie Lachman. Yes, I, bienveni. Espesialis panse, pa pou sa ki ena solision. Tou letan li mem manto, be li dan so lespri, pa ena trankilite. Pa pou sa ki ena solision, tou letan li mem manto, be li dan so lespri, pa ena trankilite. We, ki li pou kriye, ki li pou kriye la, lespri bloke, napena sime boure. We, ki li pou kriye, ki li pou kriye la, lespri bloke, napena sime boure. Tann tir losterite, divan lizie gaspiyaz, pou li toultan sintir. Dan zimaz ki ape briye, li pe rod laverite, lerla lespri bloke. Pa koz li resesion, donn li so komision. Kan zanfan bizin dile, zot pa konn lekonomi. Pa koz li resesion, donn li so komision. Kan zanfan bizin dile, zot pa konn lekonomi. We, kan li reflesi, so laswer koule toulezour, kouma zour an zour, li ape riz par lake. We, kan li reflesi, so laswer koule toulezour, kouma zour an zour, ya pe ris diab par lake. Ris diab par lake, man. Pa koz bann saki gran, toulezour enn linvansion, zistwar kamaleon. Zordi li enn kouler, dime li sanz kouler, e nou bizin aksepte. Be si sa pou kontigne, bizin grandi bra sekar, parski avan lontan, nou lespri pou bloke. Be si sa pou kontigne, bizin grandi bra sekar, parski avan lontan, nou lespri pou bloke. We, ki nou pe rode? Zot pa gagn letan bann la, sa ki zot djombo, personn pa le large. We, ki nou pe rode? Zot pa gagn letan bann la, sa ki zot djombo, personn pa le large. We. Sa, bienveni, Sheila Sitia, gran big up. Nou pou kriye la, lespri bloke, la pena sime boure, we, ki nou pou kriye, ki nou pou kriye la, lespri bloke, na pena sime boure, we, lespri bloke, na pena sime boure, we, lespri bloke, na pena sime boure, we, lespri bloke. Ah be wi, na pena sime boure, mo dir ou. Pa fasil, hein, be sa bann dimoun ki zot lespri bloke la, sa. Alor, yeah, kot nou ale? Enn, nou fek gagn enn ti request ki to fek dimande la. Alor, Karishma Ganga Ganga, Kmalindia, Karishma Dodoz, nou dir, lafami Dodoz. Bisla, bisla pase. Me bisla pase, nou dimann sa. Me check sa enn kou. Wilson Felix, bisla pase. To ti enn zour, to pou mor enn zour, twa. La pa krwar ki lor later to pou viv pou tou letan. Kan to ler finn arive, bisla pase, to bizin monte. To ti enn zour, to pou mor enn zour, twa. La pa krwar ki lor later to pou viv pou tou letan. Kan to ler finn arive, bisla pase, to bizin monte. Konbien ena resi? Laba tonton pe lager dibien. Zot ti panse, kan zot pou zot pou amene. Tousala to bizin kite, kan bisla pase to bizin monte. To ti enn zour, to pou mor enn zour, twa. La pa krwar ki lor later to pou viv pou tou letan. Kan to ler finn arive, bisla pase, to bizin monte. To ti enn zour, to pou mor enn zour, twa. La pa krwar ki lor later to pou viv pou tou letan. Mwa, Karishma dir, lespri bloke, zot perver, zot lespri manik. Me gran mersi, lizie ouver, se sa. Kan lizie ouver, nou korek. Yes, Patrick Techer, enn ti kaya, enn ti rasinn tatann vini pou twa, enn ti moman. Konbien ena isi? Api perdi tou zot kamarad. Eben, mo Satan. Pa prezan ke mwa anba later. Zot ti panse zot pou viv la pou tou letan. to bizin monte. To ti ne enn zour, to pou mor enn zour, twa. La pa krwar ki lor later zot pou viv pou tou letan. Kan to ler finn arive, bis la pase, to bizin monte. To ti ne enn zour, to pou mor enn zour, twa. La pa krwar ki lor later zot pou viv pou tou letan. E li vre, hein, ena dimoun panse zot pou la tou letan. Alor non, kan bis la pase, ou bizin monte. E bis la, li pa pou gete kot to ete, sipa to dan laboutik, sipa to dan lakaz, sipa to dan lakwizinn, sipa to dan twalet, sipa to pe marse, to pe diboute, to pe galoupe, bis la pou pase, pou pran twa pou ale enn sel kou. Fout. Me, wi, bizin rapel sa, pa panse kouma li arive nou la pou tou letan. Hein? Nou bizin panse. Alor, yeah, se sa. Wilson Felix, bis la pase. Karishma Gonga Gonga. Karishma Dodoz, kouma dir, lafami Dodoz. Yes, I. Big up. E alor, nou kontigne, enn ti dis, Patrick Tescher dimande enn Rasinn Tatann. Alor, nou dir li, to nek arive, Patrick. Check sa enn kou. Fam dan Zil. Denis Tescher dir, mi atann touzour kote Larevis. Pena pou atann sa, pa bizin atann bis la. Kontign viv, bis la kan vini nou pou ale. Fam dan zil, fam de losean Indien. Fam dan zil, fam morisienn. Fam dan zil, fam ki pli popiler. Fam dan zil, fam ki partou, partou. Dan premie ler, kan mo gete, mo lizie lor twa. Sa mo leker ki pe dir mwa, mo bizin swiv twa. Isi lor later, mo sime, li dan to lalinn. Me samem sime, move sante, pou mo revey twa. Ayo, mo leker, napa rant zwe ek mo santiman. Fode mare nwar pou lalimier kapav res leve. Mo kone dan lavi, lor later, ena boukou sagrin. Mo kone to lamour, santiman pou fer mo delivrans. Fam dan zil, fam de losean Indien. Yes I, DJ Ali Medifelo, baz DJ Ali. Yes, yes, man. Gran, gran big up, kom sak fwa. Hey, Ti Moustik, mersi boukou, mersi, mersi boukou. No problem, DJ Ali, pa enn problem sa, mo frer. Fam dan zil, fam ki pli popiler. Fam dan zil, oh, oh, yeah. Napa panse, si sanse ki kapav sante. Kan to pa la. Gran big up à toi, Patrick Tescher. Yes I, gran lao, kouma nou dir. Enn zoli sante. Me biensir, se misie Hervé Kaya, se Rasinn Tatann. Pou to melanz dan pir. Ayo, mo leker, mo pe dir twa tou seki briye malo. Kan mo tourn twa, finn swazir benn, sa fer mwa dan lapenn. Ou soufrans fam losean, so pa pran kont. Ou soufrans zom liniver, fam napa kas latet. Ou soufrans fam losean, so pa pran kont. Ou soufrans zom liniver, fam pa kas latet. Fam to mem ki doute, pa kone ki move sante. Bizin pa mazinn lepase, pou to lavi kontigne. Ey, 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 ey. Fam dan zil. Et bien sûr, grand big up à Denise Tescher-Oswell. She adores, of course, yes I. Yes I, c'était Kaya, bien sûr, Rasinn Tatann, c'était Fam dan zil, dédié à Patrick Tescher e biensir Dennis Tescher osi. Mo krwar mo dir non bien, Tescher, Teacher, pa kone, Teacher, Tescher. Yes, yes, kouma nou pe dir, gran big up a tou lekip Radio Maurice isi, biensir, gran big up DJ Ali Medifi. Mo ti donn enn ti dis pou li la, nou ti dedie sa a li, li pa ti la, li pa ti ankor vini, be pa kas tet sa, Ali Medifi. Donk, nou kapav, nou ti donn sa ti dis pou Karino la. Be mo rezerv sa pou twa, espesialman. Alor, check sa. Seki nou tande taler la, pa kas latet, nou pe rezwe li, enn zoli ti dis, se Ali Medifi. DJ Ali, big up! Yes, man! E biensir, gran big up a tou lezot DJ de lil Moris, de Radio Maurice, biensir. Ras Jamino, HDJ, Manish J, DJ Was, Ali Medifi, biensir, Mister J, Rina, Zaoul, Sezou, e si mo pe rat zot leres, me pa enn problem, gran big up! Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Gran big up Ali. Bada zaravann la, mo dir, mwa montre li ki mwa. Sa mo zanset finn vinn isi, zot finn rakont mwa kouma pou fer sa, zot finn rakont mwa seki ti pase. Se pou sa rezon mwa pe dir twa, sa mo zanset ki ti vinn isi, zot finn rakont mwa kouma pou fer sa. Pou ki sa rezon azordi mwa pe dir twa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Bada zaravann la, mo dir, mwa montre li ki mwa.